Mi mejor amigo, Javier, el hombre en quien confiaba mi vida, me traicionó en la sala de juntas de nuestra empresa compartida, robándome no solo el negocio que construimos con sudor y noches en vela, sino también a mi prometida, Elena, que se acostó con él esa misma noche mientras yo firmaba los papeles de la ruina. Y lo peor, mi propia sangre. Mi hermano menor, Andrés, lo sabía todo y eligió el silencio, cobrando su tajada en secreto. Aquella traición no fue un error, fue una puñalada calculada que me dejó sangrando en la calle, bajo la lluvia ácida del otoño madrileño. Pero en ese instante, mientras el agua lavaba mis lágrimas de rabia, juré por lo más sagrado que su risa de victoria sería el último sonido que oirían antes de que mi venganza los consumiera como un fuego lento y inexeable. Madrid, esa bestia de hormigón y neón que devora sueños, siempre ha sido mi hogar y mi verdugo. Nací en un barrio obrero de Usera, donde el olor a fritanga y el eco de las peleas familiares eran la banda sonora de mi infancia. Mi padre, un mecánico con manos como mazos de hierro, me enseñó que el honor se gana con el trabajo, no con palabras. Murió joven, aplastado por una prensa hidráulica en la fábrica, dejando a mi madre viuda y a mis dos hermanos y yo el mayor, Javier el amigo que se volvió familia, y Andrés el pequeño que siempre miré como a un hijo a cargo de un legado de deudas y dignidad herida. Pero yo, Carlos, siempre fui el ambicioso. Estudié ingeniería en la Complutense, quemando las velas hasta el amanecer, y fundé Soluciones Iberia, una firma de consultoría tecnológica que prometía modernizar las pymes madrileñas. Javier, mi compañero de pupitre desde los 8 años, se unió a mí con su carisma de vendedor nato. Elena, la mujer que conocí en una exposición de arte en el Reina Sofía, trajo el toque de elegancia que faltaba. Su risa era como el sol filtrándose por las persianas de mi apartamento en Malasaña. Todo parecía perfecto. Las reuniones en cafés de Chueca, los viajes a Barcelona para cerrar contratos, las noches en que Elena y yo bailábamos flamenco improvisado en la cocina mientras Javier contaba anécdotas de su juventud gitana. Pero debajo de esa fachada, las grietas ya se formaban. Javier siempre envidiaba mi estabilidad. Él, con su pasado de deudas de juego y afaires fugaces, veía en mí el hermano que nunca tuvo, pero también el rival que le robaba el brillo. Andrés, mi hermano de 18 años entonces, estudiaba en la universidad gracias a mis ahorros, y lo mimaba como a un polluelo. Hermano, tú eres mi salvación, me decía, abrazándome con esos ojos castaños que heredamos de madre. El día del colapso fue un martes de octubre, gris como el humo de los autobuses. Habíamos cerrado un contrato millonario con una cadena de supermercados en Valencia. 2 millones de euros para implementar un sistema de IA en sus almacenes. Celebramos en el ático de la empresa, en el Paseo de la Castellana, con cava y canapés. Elena llegó radiante, con un vestido rojo que acentuaba sus curvas como una escultura de Dalí. Javier propuso un brindis por Carlos, el cerebro detrás de todo. Reímos, pero sus ojos, por un segundo, se desviaron hacia ella con una hambre que no supe leer. Aquella noche, mientras yo revisaba los documentos finales en mi oficina, Javier me llamó, ven al bar de la esquina. Hay un error en los papeles. Corrí bajo la llovizna, el corazón latiendo con la adrenalina del éxito. Al llegar, el bar estaba vacío salvo por el camarero limpiando vasos. Javier me esperaba en una mesa del fondo, con una carpeta en la mano. Firma esto. Es la cesión de acciones para el nuevo inversor. Confíe en él, como siempre. Mi pluma rascó el papel, y en ese momento, levantó la vista con una sonrisa lobuna. Lo siento, Carlos. Pero el negocio es mío ahora. Elena y yo. Bueno, ella eligió el futuro. El mundo se detuvo. Elena.
Mi Elena, la que juró amarme en las playas de Cádiz durante nuestras vacaciones. ¿Qué has hecho?, balbuceé. Pero él solo rió, una carcajada ronca que retumbó en las paredes húmedas. Lo que tú nunca pudiste, ser audaz. Andrés ya firmó como testigo. Tu familia sabe, y elige ganar. Salí tambaleándome a la calle, la lluvia azotándome como latigazos. Llamé a Elena, su teléfono sonaba en el bolsillo de Javier, que lo sacó y colgó con un guiño. Andrés no contestó. Su piso en Leganés estaba vacío cuando irrumpí. Solo una nota, lo siento, hermano. La vida es dura. Me desplomé en el portal, el vómito mezclándose con el agua en el pavimento. La traición no era solo robo, era amputación. Mi empresa, mi amor, mi sangre, todo arrancado de un tajo. En esa oscuridad, mientras los faros de los coches me cegaban como ojos acusadores, nació el silencio. No grité, no lloré en público. Me tragué la bilis y planeé. Ellos reían en su nueva vida, pero yo, en las sombras de Madrid, tejía la red que los ahogaría. Los días siguientes fueron un borrón de trámites legales fallidos. Abogados caros me dijeron que Javier había manipulado los estatutos, una cláusula oculta que transfería el control si yo incumplía un plazo ficticio. Andrés, como socio minoritario que yo le regalé, validó todo. Elena, en redes, posaba con él en yates de Ibiza. Captions de nuevo comienzo. La prensa local, esa víbora sensacionalista, tituló Escándalo en Soluciones Iberia, traición fraternal y pasión prohibida. Mi reputación, forjada en años de networking en ferias de IFEMA, se evaporó. Clientes cancelaron, inversores huyeron. Me mudé a un cuchitril en Lavapiés, rodeado de grafitis y olores a especias marroquíes, subsistiendo de trabajos freelance que pagaban lo justo para no mendigar. Pero el odio era mi combustible. Por las noches, en la penumbra, repasaba cada detalle, las llamadas grabadas que Javier borró, los emails de Andrés pidiendo un favorcito para su matrícula. Elena, con su traición más visceral, me visitaba en sueños, susurrando mentiras dulces antes de convertirse en una serpiente. No era solo venganza, era justicia poética. Ellos me quitaron todo, yo les quitaría el alma, pedazo a pedazo, hasta que su risa se convirtiera en gemidos de arrepentimiento. Empecé pequeño, invisible. Hackeé las cuentas de la empresa gracias a mis conocimientos en ciberseguridad, irónicamente parte de nuestro catálogo. No robé dinero, planté semillas de duda. Un virus sutil que alteraba reportes financieros, haciendo que inversores cuestionaran las cifras. Javier sudaba en conferencias, su carisma agrietándose como yeso viejo. Andrés, ahora socio junior, recibía quejas anónimas sobre su inexperiencia. Elena, la reina de las stories de Instagram, vio cómo sus seguidores caían cuando filtré chats antiguos, sus coqueteos con Javier mientras yo estaba en viajes de trabajo. Pero eso era el aperitivo. El plato fuerte vendría cuando los obligara a mirarme a los ojos, a confesar en el silencio que yo imponía. Madrid, con sus plazas empedradas y sus secretos enterrados en el subsuelo, sería el escenario. Y yo, el director de esta tragedia griega moderna, esperaría mi momento. El silencio se convirtió en mi armadura, pero por dentro, ardía un infierno. Cada mañana, al despertar en mi colchón raído, el techo agrietado me devolvía la imagen de mi antigua vida. El ático con vistas a la sierra. Las cenas románticas con Elena en restaurantes de Chamberí. Ahora, el espejo del baño empañado mostraba a un hombre demacrado, con ojeras como moretones y una barba que ocultaba el rictus de mi mandíbula. Sobrevive, Carlos, me repetía, pero la supervivencia sin propósito era una muerte lenta. El rencor me mantenía vivo, un pulso constante de veneno en las venas.
Me infiltré en su mundo como un fantasma. Cambié mi nombre en redes a Ángel Ruiz, un consultor freelance anodino, y contacté a proveedores de soluciones Siberia. Interesado en colaborar. Mentí en correos impersonales. Así supe de sus planes, expansión a Sevilla, con un préstamo bancario de 3 millones. Javier, el rey del pitch, convencía a todos con su sonrisa de tiburón. Andrés manejaba la logística, torpe pero ambicioso, soñando con un Porsche para impresionar a sus amigos de la uni. Elena, ahora directora de marketing, posaba en eventos, su belleza como un anzuelo para clientes. Una noche, en un bar de tapas en La Latina, los vi. Yo estaba en una esquina, encapuchado, sorbiendo un tinto agrio. Entraron riendo. Javier con el brazo alrededor de la cintura de Elena. Andrés siguiéndolos con una cerveza en la mano. A la salud del imperio, brindó Javier. Y su voz me erizó la piel. Elena, radiante bajo las luces ámbar, besó su mejilla. Andrés, con esa culpa que aún no lo carcomía del todo, propuso un chiste sobre hermanos que se separan para crecer. Reí por lo bajo. Un sonido amargo. Se rieron demasiado pronto. Esa noche, planté la primera semilla real. Desde mi laptop en un cibercafé de Sol, envié un email anónimo al banco, pruebas falsificadas pero creíbles de irregularidades fiscales en Soluciones Siberia. No era robo, era erosión. El préstamo se retrasó. Javier maldijo en una llamada que intercepté. Maldito Carlos. Sigue jodiéndonos desde las sombras. Andrés, nervioso, respondió, olvídalo, Javi. Él está acabado. Elena, siempre la pragmática, sugirió, ignorémoslo. Nuestro futuro es brillante. Pero su brillo era ilusorio. Yo profundicé en el pasado de Javier, deudas de juego en casinos de Marbella, un divorcio turbio con una ex que lo acusaba de violencia. Pagué a un detective privado, mi último ahorro, para desenterrar fotos. Testimonios. Andrés tenía su propio esqueleto, plagios en la tesis. Fiestas con drogas que rozaban lo ilegal. Elena, la más limpia en apariencia, escondía un aborto secreto que Javier le pagó para silenciar, temiendo escándalos. El conflicto familiar estalló cuando madre llamó. Hijo, ¿por qué no vienes a casa? Andrés dice que estás bien, pero yo sé que mientes. Su voz, frágil desde el Alzheimer incipiente, me rompió. Vivía en un piso modesto en Vallecas, ajena al drama. Todo está bien, mamá. Solo ocupado. Colgué, lágrimas quemándome los ojos. ¿Cómo contarle que su hijo menor me vendió por unos euros? El honor familiar, ese mentre de padre, se había convertido en cenizas. Socialmente, Madrid me escupía. Amigos comunes me evitaban en las terrazas de Gran Vía. Rumores de loco resentido circulaban. Intenté demandar, pero el juez, un viejo conocido de Javier, archivó el caso por falta de pruebas. La ley, esa puta ciega, favorecía al carismático. Dinero, cero. Dan de símbolo 1 pulverizado. Solo quedaba la TUH símbolo 1 ADN. Esa bestia que me susurraba planes al oído. Decidí escalar. Me colé en una gala de networking en el Hotel Westin Palace, disfrazado de camarero. Serví copas, oyendo sus fanfarronadas. Javier coqueteaba con una inversora, Elena a su lado como trofeo. Andrés, ebrio, se jactaba de superar al viejo. En su bolso, dejé un USB, audios editados de sus conversaciones. Confesiones manipuladas que sonaban como admisión de fraude. Al día siguiente, el pánico, llamadas frenéticas. Javier gritando a su equipo. Alguien nos sabotea. Elena fue la primera en romperse. Me contactó desde un número desconocido. Carlos, por favor, deja esto. Fue un error. Su voz temblaba, pero yo,
Frío como el Manzanares en invierno. Respondí, error, tú elegiste, Elena. Ahora vive con las consecuencias. Colgué, el corazón latiendo con una mezcla de triunfo y vacío. La toqué donde dolía, el orgullo. Ella, que soñaba con ser influencer de lifestyle, vio sus posts boicoteados por trolls anónimos y yo, multiplicado en bots. Pero el verdadero conflicto surgió cuando Andrés me buscó. Apareció en mi puerta una medianoche, pálido como un fantasma. Hermano, hablemos. Javier me obligó. Él tenía deudas. Amenazaba con matarme si no firmaba. Mentiras. Lo abofeteé, la mano ardiendo. Tú me vendiste, cabrón, por un puñado de billetes y la sombra de su polla. Lloró, suplicando perdón. Pero vi el cálculo en sus ojos, miedo, no remordimiento. Lo eché, pero no antes de grabar su confesión parcial. Semilla plantada. La tensión crecía. Javier contrató seguridad, paranoico. Elena discutía con él en llamadas pinchadas, esto es por tu culpa. Javi. Carlos nos destruirá. Y yo, en mi guarida, trazaba el mapa, el clímax se acercaba. En la boda que planeaban. Un evento ostentoso en Toledo para lavar su imagen. Allí, mi twist los golpearía como un rayo. La ira no es un fuego que consume de golpe, es un laberinto donde cada vuelta te pierde más en ti mismo. Días enteros los pasaba en la Biblioteca Nacional, no leyendo, sino esbozando diagramas de venganza, timelines, debilidades, puntos de quiebre. Madrid, con su tráfico caótico y sus multitudes anónimas, me permitía moverme como un espectro. Compré un Benefón en un mercadillo de El Rastro. Usé VPNs para mis huellas digitales. Era un lobo solitario, pero la soledad pesaba como plomo. Madre empeoraba. La visité en secreto, trayéndole dulces de la pastelería de la esquina. Cuéntame de tus hermanos, pidió, confundiéndome con padre. Andrés es un buen chico, ¿verdad? Asentí, la garganta apretada. El mejor. Salí con el estómago revuelto, mi venganza salpicaría a inocentes. Y eso me carcomía. Pero el perdón, imposible. La traición de Andrés no era pasiva, él eligió el lado ganador, vendiendo nuestro lazo de sangre por ambición. Javier. Meanwhile, se hundía. El banco congeló el préstamo. Inversores retiraron fondos tras rumores. En un podcast local que escuché en auriculares baratos, lo entrevistaron, somos víctimas de competencia desleal. Mentiroso. Su voz, antes miel, ahora agria. Elena lo dejó por un mes, lo supe por un amigo mutuo sobornado, mudándose a un hotel en Salamanca. No aguanto la presión, le escribió en un WhatsApp que. Pero volvió, porque el dinero ata más que el amor. El conflicto social escaló cuando un artículo en El País destapó el escándalo Traición en el corazón de la tech madrileña. Fotos mías antiguas, pixeladas, como el villano. Recibí amenazas, déjalos en paz o te partimos las piernas. La mafia de deudas de Javier, oliendo sangre. Me mudé de nuevo, a un squat en Malasaña, compartiendo con artistas callejeros que no preguntaban. Allí, entre grafitis de anarquía, encontré aliados improbables, un jeque rumano, Petro, que por unos euros amplificó mis sabotajes. La venganza es arte, dijo, riendo con dientes de oro. Internamente, la desesperación me asaltaba. Sueños donde Elena me suplicaba. Javier sangraba. Andrés se ahogaba en el Tajo. Despertaba sudando. El corazón un tambor de guerra. Esto te destruirá. Susurraba la voz de padre en mi cabeza. Pero el PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Edenweb ERA más fuerte, ellos me quitaron la dignidad, yo les quitaría la ilusión de impunidad. Planeé el siguiente golpe, el lanzamiento de su app en una feria de tecnología en IFEMA. Me infiltré como prensa,
Con credencial falsa. El stand bullía, Javier en el podio. Elena repartiendo folletos. Andrés manejando demos. Hablé con proveedores. Sembrando dudas, oí que hay bugs en el código. Al final del día, activé el malware, la app crasheó en vivo. Datos de clientes expuestos por segundos. Caos. Javier palideció. Elena lloró en el baño, la vi por una cámara oculta. Andrés gritó, es él. Carlos. Esa noche. Me confrontaron. Javier me esperó en mi squad, con 2 matones. Sal. Rata. Sabemos que eres tú. Entraron, derribando la puerta. Lo enfrenté, el pulso calmado por la adrenalina. Bienvenido al juego, amigo. Los matones me sujetaron. Pero Javier, con un revólver tembloroso heredado de su abuelo franquista, vaciló. Dime qué quieres. ¿Dinero? La empresa. Rey. Bajo y gutural. Justicia. Admite que me robaste todo. Elena irrumpió entonces. Histérica, para. Javi. Él sufre. Andrés. Atrás. Murmuró, déjalo ir. Los dejé ir. No por piedad, sino por cálculo. Heridos en el ego, se volverían erráticos. Javier bebió más. Deudas acumulándose. Elena tuvo un breakdown. Terapia cara que pagaban con préstamos. Andrés suspendió exámenes, culpándome en diarios que robé de su cuarto. La ley se involucró cuando denuncié anónimamente el arma de Javier. Policía allanó su piso, nada. Pero el miedo los paralizó. Dan de símbolo 1F1 de Javier. Mansillado, el suyo era el escudo. Ahora agujereado. Pero el Toantín me consumía. En un parque de El Retiro. Solo con palomas. Dudé, ¿vale la pena? La respuesta vino en una carta de madre. Vuelve, hijo. La familia es lo único. Lágrimas. No, mamá. La familia me mató. El camino al clímax se allanaba, su boda en Toledo, en un palacio renacentista. Invitaciones enviadas. 200 invitados. Mi entrada como tío lejano. Allí, el twist revelaría no solo traiciones, sino un secreto mío enterrado, que cambiaría todo. Los hilos de su vida se deshacían como un tapiz gitano bajo la lluvia. Y yo tiraba de cada uno con precisión quirúrgica. Madrid en invierno es cruel, vientos del norte que queilan hasta los huesos, recordándome mi propia fragilidad. Petro, mi aliado cibernético, me dio un regalo, acceso total a sus emails. Leí sus miedos desnudos. Javier a Elena, no duermo. Siento que nos vigilan. Ella es karma. Javi. Traicionamos a un buen hombre. Andrés. En chats con amigos, quiero confesar. Pero ¿y si me odia para siempre? El conflicto de dinero culminó con un embargo. Mi virus financiero. Potenciado. Inflodeudas ficticias. El banco ejecutó Soluciones Siberia en quiebra técnica. Javier vendió su coche. Elena sus joyas, las que yo le regalé en nuestro aniversario. Andrés dejó la uni, trabajando en un call center para pagar letras. Su orgullo, ese veneno compartido, se volvía contra ellos. Javier culpaba a Elena si no hubieras coqueteado. Ella, Andrés, tú firmaste primero. Él, solo, se hundía en alcohol. Socialmente, el ostracismo. Amigos huyeron, familia de Javier, gitanos orgullosos de Triana, lo repudió por perder el honor. Elena, de buena cuna sevillana, vio a sus padres cortar fondos, no criamos putas. La vi en una cafetería de Sol, sola, fumando con manos temblorosas. Quise acercarme, pero el odio me ancló. En cambio, envié una flor anónima, una rosa negra. Con nota, el silencio florece en oscuridad. Mi propia psique se fracturaba. Terrores nocturnos, yo, el traidor, robando la infancia de Andrés. Recordé cuando lo llevé a su primer Real Madrid.
abrazados en el Bernabéu. Eres mi héroe, dijo. Ahora, lo convertía en villano. El pH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Eden web cedía H símbolo 1 ED1 y H símbolo 1 EADN fugaces. Pero los aplastaba con recuerdos, su firma en el papel que me arruinó. Planeé la boda como un asedio. Toledo, esa ciudad de reyes y fantasmas, perfecta para mi drama. Alquilé un traje en una pawn shop, falsifiqué invitación. Llegué temprano. El palacio iluminado como un sueño barroco. Invitados charlaban en patios de naranjos. Javier, nervioso en smoking, besaba a Elena en blanco. Andrés, padrino, portaba anillos con manos sudorosas. Me acerqué como sombra. Felicidades, dije a Andrés. Palideció. Tú. ¿Cómo? Javier nos vio. Se interpuso. Vete. Carlos. Esto es nuestro. Elena, bella y rota, susurró por favor. No hagas una escena. Reí. La escena ya empezó. Hace meses. En el banquete. Hackeé el sistema de sonido. Pantallas parpadearon, videos compilados. Primero. Sus traiciones, emails. Fotos de la noche fatídica. Jadeos de la sala. Javier gritó, falso. Pero luego. Confesiones grabadas, Andrés admitiendo el soborno. Elena llorando su arrepentimiento. Caos. Invitados huyeron, familia de Elena sollozó. Pero el CAO trau, confrontación en el claustro. Los arrinconé. Lluvia cayendo como lágrimas divinas. Admitadlo. Todo. Javier sacó un cuchillo de la mesa. Ojos enloquecidos. Te mato. Luchamos. Cuerpos resbalando en adoquines. Elena gritó. Andrés se paró. En el forcejeo, el cuchillo rozó mi brazo. Sangre caliente. Entonces, el twist, mi secreto. Esperen. Jadeé. No soy el santo que creen. Yo causé la muerte de padre. Silencio. Conté, en la fábrica. Saboteé la prensa por celos, quería su puesto para fundar la empresa. No maté, pero aceleré. Os traicioné primero. Esta venganza. Es mi castigo. Sus rostros, shock. Luego piedad. Javier bajó el cuchillo. Hermano. Elena, Dios, Carlos. Andrés lloró, perdóname. Pero la ley llegó, sirenas. Por la pelea. Arrestos. Mi confesión. Grabada. Selló todo. El twist no liberó, encadenó más profundo. En la comisaría de Toledo. Bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas. Repetí mi confesión. El inspector, un tipo curtido de la Mancha con bigote canoso, anotó homicidio imprudente. Hace 10 años. Javier, esposado a mi lado, murmuró, ¿por qué no dijiste? Elena, en shock, fue interrogada aparte. Andrés, colapsado, balbuceó, él es familia. La noche en celda fue eternidad. Oí sus voces lejanas, rabia, confusión. Mi TUH símbolo 1 EADN se evaporó, dejando un vacío helado. ¿Venganza? Ilusión. Solo propagué el veneno. Al amanecer. Fianza pagada por un abogado anónimo Petro. Quizás. Salía un amanecer brumoso. Toledo dormida. Madrid me recibió con indiferencia. Volví al squad, pero el jeque había huido. Solo. Repasé consecuencias. Javier. Libre bajo palabra. Vendió lo poco de la empresa. Deudas lo ahogaban. Divorcio inminente con Elena. Ella. Destrozada. Volvió a Sevilla. Cortando lazos. No puedo mirarte sin ver monstruos. Me escribió. Andrés. Suspendido de la uni. Se mudó con madre. Quien, al saber, sufrió un derrame. Mi hijo. Asesino. Susurró en hospital. Mi juicio se avecinaba, cargos por sabotaje cibernético, además del viejo crimen. Abogado de oficio.
Un novato. Me advirtió cadena perpetua posible. Pero el verdadero castigo era interno, H símbolo 1E1 y H símbolo 1E-ADN como ácido. Visité a madre en la UCI, su mano frágil en la mía. Perdóname, sollocé. Abrió ojos nublados, la familia perdona, hijo. Pero el alma no. Javier me buscó en un café de Atocha. Demacrado. Barba descuidada. Hablemos de verdad. Admitió, envidia lo cegó. Elena fue su escape de deudas. Te quería como hermano. Yo os destruí por ello. Pacto frágil, testificar mutuamente. Reducir penas. Elena, en una llamada, tu secreto. Explica todo. Pero no justifica. Colgó. Voz rota. Su pérdida más punzante, el amor que pudimos tener. Envenenado. Andrés vino último. En retiro. Te odio. Pero te quiero. Abrazamos. Lágrimas mezcladas. Empecemos de cero, dijo. Mentira piadosa. La sociedad juzgó, prensa sensacionalista. El vengador arrepentido. Amigos volvieron, curiosos. Pero yo, marcado, buscaba redención en terapia gratis de Cruz Roja. El Climax Judicial Tribunal en audiencia provincial. Testimonios, Javier defendiendo mi locura temporal. Elena ausente. Andrés llorando. Mi alegato, la traición engendra monstruos. Yo fui el primero. Sentencia, 10 años por el sabotaje. 5 por imprudencia antigua. Con libertad condicional por buen comportamiento. Pero las reacciones en cadena, madre murió meses después. Corazón roto. Javier emigró a Portugal. Reconstruyendo. Elena casó con un profesor. Vida anodina. Andrés terminó estudios. Me visitó en prisión. En celdas. El silencio volvió. No vengativo, sino reflexivo. Aprendí, la TR símbolo 1E3 tú no cura, multiplica heridas. La prisión en Soto del Real es un purgatorio de hormigón y rutinas, despertares a las 6. Yardas grises donde hombres como yo negocian almas. Mi celda. Número 247. Olía a desinfectante y desesperación. Libros de la biblioteca Dostoyevsky. Machado fueron mis salvavidas. Diseccionando el alma humana como yo fallé en hacerlo. Afuera. El mundo giraba sin mí. Cartas de Andrés, terminé la carrera. Mamá estaría orgullosa. Fotos adjuntas, él en graduación. Sonrisa tentativa. Javier. Desde Lisboa, fundé una startup pequeña. Nada como antes. Elena. Silencio total. Pero hoy por rumores, embarazada. Vida nueva. El H símbolo 1E1 y H símbolo 1E-ADN maduraba. Sesiones con psicólogo, tu venganza fue proyección de culpa. Verdad cruda. Escribí memorias. No para publicar, sino para exorcizar. El silencio que quema. Título irónico. Condena cumplida en 7 años. Por buena conducta. Salí un otoño. Madrid transformada, rascacielos nuevos. Mi barrio gentrificado. Andrés me esperó en la puerta. Abrazo torpe. Bienvenido a casa, hermano. Casa, su piso en Usera. Modesto pero cálido. Reconstruir fue arduo. Trabajo en una ONG de ciberseguridad, enseñando a víctimas de fraudes. Ironía, salvaba a otros de demonios que invoqué. Javier visitó una vez, perdón mutuo. Asentimos. Cicatrices visibles. Elena, por azar, en un café. Embarazo evidente. Ojos serenos. Felicidades, dije. Gracias. Tú. Cambiaste. No más, palabras sobraban. Twist final, mi confesión inspiró un podcast viral. Sombras de traición. Invitaciones para hablar. Pero rehusé. Prefiero anonimato. El silencio verdadero, paz ganada en pérdidas. Ahora, en noches de insomnio, miro la sierra desde mi balcón. La venganza me dio justicia ilusoria,
Pero el perdón tardío me dio vida. Ellos pagaron. Yo renací de cenizas. Madrid, eterna testigo. Guarda mis secretos. Y en su pulso caótico, susurro, se rieron demasiado pronto. Pero el silencio, al fin, curó.